औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुम्मा सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद वसल्लिम तस्लीमन कसीरन इला यौमिद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाह अल-यौम यौमुल जुमुअत शहरु शफ़ाक़ सलासा। अल्हम्दुलिल्लाह अल-मौलिद शेख अली संकरे अलियु अंता सज्जाजा अलियु ला यखाफु शैअन इल्ला वहदल्लाह या अली अलियु अंता सज्जाजा अंबadu ambi befu fen sira ni kenenka ani fen fan biga ni anniversaire feti faon fan je faon fan mi befu ya rabbi sambi sabanduru chama be ala bolo ala ko danga shekoma aslama mga kuma damne ni Allah taala to barka may ala mi ko damne no be ko laban bi ala mi sona ka on karaba ka on ga islamawi ka on karaba ka on ke ala dana bagoye ka kla ka son ka on ke karamogo no fe tuku bagawi ka kla ka son ka on ke anyumai ame ala fola ni ala ni kiye ay ko bakiye salimu mogobe iba fo ibi mogofe meni toro nana ibita ame ala dile ala kanango mogoy ya rabbi ame ala dile ala kanango mogoy ala kanange nafige amay ni ko bi mina khala atu mogon ki ye ola ni toro nana mogo ka don karsa ko abe mina abala ni here yi sorala ala foi ka ala tanu ni toro fana yi sorala ala tanu no fene de on de desala na bebeu atokera kulo kuma kulo koro dumani mbe karsa fe karsa kadiye khasoro mimbi dusukuna ini ala che ibodo karamogo minni ambaga anniversaire keneka on ba do on ma to ala fio ko na fulu ba bulu de et puis ama mogo wele fio ayna na fulu mine de ayo mogo wele ayna ala kula na ko be ala fe ayna ala no fe na ko be ala fe ayda ala ko minga ke ayoke ala ko ay ba mina ay bawla o de on dala depuis kunu amon nega fobi wa fana tika on nega de ya rabbi si jani kenani la ko mi ala ko danga karamoma anaka demaya bela jele anano fe tukubo bela jele fuka tasi alkema doma biame ala tanu ala min sona kani sambi saba ani duru o yira an kalanduna kakila ko yira an shekola ko an sheko yo soro dugolo koka nga sambi saba ani duru ayo ke mundela jihad fi sabilillah jihadi ala ire jatika kama sallallahu ala ire jatika kama ni warko do nyama sura bana ni to ko do nyama sura bana wallahi akera mukama ala jatika kama depuis karamo sam ta ani woro abisigi mingoro la ka ala ta wala ka join fuka na se sambi saba ani duruma ibaro we ala koy ni ala ko te foito se joma ay ni ngalike karamo bi ka joli soro wajulu nununa am siga fo wari yere grima soro le odamne na sisa ala tisangele bo taballa ni wa grima wajulu tabali wari na yi wa fla ko yoromna wa grima ni o kera sisa ni o shere wallahi ay wajulu kera do sigi wajulu tabali ka wari mimi na dormeta do dorme muga do binani do keme wallahi wajulu do bisigi wari fo ti bila tabali ka ala shere o bi shere bo karamogo ni beke ala nofe santa ani woro abi deguna ala nofe kumo kolo kono santa ni woro abi ka toro ala nofe muna ko ala leidu munundi nema ka fo jonye mbala si karamogo togo min dala we khalifa ali di korobola khalifa ali mogo minga ko khalifa la alama ama khalifa emare ama kalifa ne made ko kalifa alama otma e mori juguni mani jo kibino ko nyini ko go taje
est-ce que tati kain ay kumbolo mai wallahi o de kama ni karamogo sigila tabalila aba fo shubaga kamise mori kamise ikamise boy sawa bi ka min fo ala ta de woni karamogo ma ala jaba ala ta jaba de dala e ka nega wala tesi ikamise kamse bikali de wallahi bikali ambi kale do fili la ko shiboy munu ba fo anniversaire bidaya kuka ka ala kama kana kenenga nuye bidaya ro do kana fayna yo danyo awuli ballo asigimia mo de sigimika ala talame bebi na to doya mashima na fiyoki nana mana kola annana de komna karamo lame sabu ale dina foni sebeli o mana ga sebeli pratiquer o ma amna sigi ko ma lame anniversaire bidaya abora ni mi attention danyo ituko donde galovindo wallahi docteur ya tigi kana anniversaire la goshi de malangolo la goshi anniversaire bi ke bilan ko te otuma karamogo bina ni agogo bidalo ayna karamogo sudi aya sudi aka kola karamogo mana minga ode kan an karamogo te kuma ko fe dine na de na dine bla ro na ode do de santan wora be wajulla karamogo masaka sofi aka da kuran kelina wani ya wajuru bela me kana kelingele ba soro abe da kuran abe mi ngono fe kwa kelita ja aka filiti yoroshi me ga ma karamogo la me karamogo do ga sangale ga wajulla ka wajulu gire nyona imita ubi nyonje ira bishinga kuma ubi nyonje kwa monda karamogo de depuis à Santani Woro, faut qu'on a fait sambi saba ani durma, abi ngongo fo, abela me, ashiti shigefio. Karamogo mi karamogo deme ku diani. Bulibali lo de. Karamogo mi na bi ala tafo, abi ka mi fo ala ta o tsika filio. O tuma karamogo be chenka de. O kuma e mi ka fo anniversaire bidaya, critique karata, ire yininga. E bi ka ikungolo botele mina ka fo ko bidaya, o tele jumeni. E bo gla chugodon. Ito na chuko do de o kuma itation ika dine o ika dine di dine minna na ni corona jelia dine di o e chien et puis ambo ka ambo ko pratiquer wallahi an karamogo sofio ka haramu ke dine na dine mi to ko islamia dine woni ma dine wala fo de karamogo minna na kana chien de meni chien karamogo minna na kana mogo blasira ni chien ama mogo doya ama maneni wallahi ama ka se boli mogo ka sabu ko ale be sira ala de ka ala ka chien fo danyo otuma awlame o ba on kena wa ni karamogo sila wajulla hal nasr la courage ti la courage bi de la billah bebo kalama nani chewo nyongo soro wajulu kerola nani wajulu karamogo nyongo soro wajulu ra nu jigila ni karamogo la ibaro chali yela la sisa danyo o soro move o ye aka ala esraye ani aka ala danaya ani mi abi min fo wallahi abaka debaya baka maraw baka wafana kalane baka fana soro kala de fasugo wore ayi blasra ni mi ni boka karamogo ga min fo wallahi de guroti soro la fiu non atma mi vodoron mogo ay sira alay mogo ay ala ka chemine sabu ni ko islamia yere de ma fama on fe ya tawolo kama o ye mogo do ba dinena mais karamo nana alislamo na ko be ala fe ala ko mu kukulo bote ala koyo karamo be kile ko fayna he hala kota walma ote ala koyo e mo docteur bi bolo e ga ala esra bi chugodi e jugo be chugodi ala de mako bola okuma to bi mana ko fo karamo ma kala no fa mo ma kala kun fundo keti kalata ande kala ma kam kala keri cien do i kala keri ini ga kala mo goten shila koy ala mo be muna koy e jugodi e bala on bi janame kono e ka doni bota bo hani kun fale do qur'an na ni ma ala ta ala bi ka doni halaki ka boy kuna ki kiru janame kono awuli bale de otma kala e fedo di wallahi kala ni ala ko te fagali fede do de kala na ka dine che ka nyagame do ngolo fale do donna wallahi mo ko ti fo la dine nga dafiri di otma ni e bi ka kamo min to ka ma kala ana ka kunfiya an sonoma anaka atifo do asonoma me karamo e minga ay ma joli do ala ko ina na jogo na dami anaka kuma moy e joli ke ha dibe on ma kodo do be kalana force sali wutu sigi class ko be kalana ha olu kila ka ta foko nunu ma kala dabal banko do otma ane kena minga bi
nisoja kene do on be kene mingabi farfoni kene do on be kene mingabi on ti kene langolo kade sabu mogo min dara ala la ka ala ko folis je ala kira ko karamogo nyuma be ale ala kira nona blaba du ko ko kan o kuma ni oluka bangene sayele mo sela akanga on ma nisoja ko ala kira ka cido do fila on bolota sabu karamogo nyuma be ala kira ka cide du ko ko kan ala kira tale ko holo dem na fo ala kira ko menika anga ninge ala kira ko anga ninge ango toyi ala kira ko ay tani fe anga taw fe ala kira ko akana tani fe anga na taw fe holo dem no fo ayna ay mo ko mi mani joko critique kala ta amela mea ay la melite ma me chen no fe ante no fe ya rabbi ala ka chede me islam ala ka de me an kira mo e bara pachama ka dugo ko ka bara pachama nanwa ba fo asigile be sia klebe bwana kantu ano kakla ka shigo ka asigile to ya fo ita ban fola danyo salimu santan woro kana bla sambis bandurula o te kle woro ko ide o te kle saba ko ide ha din chama mbangalo kono kata e kolira bi olu be ne kakla e kollo kono ha otma o bekala mu nofe ngokolo kono tu kono nyanga saw kono ala nofe ni fa ba hakli do nyoro la de santani woro kana bla sam bisaba ani du ay haklu du ya ay haklu du ya ni miliyoro ni tashiro di billahi ni miliyoro ni tashiro di akramo be minge jihadila fi sabilillah ala nofe wallahi ataka kadime ala fiu karamogo se ka sanke kalo ke apunfe kalo joli apunfe karamogo ka do chale a du kono atite me semeni saba semeni flaka ah karamogo ma delfio ka kalo kele jale ke aka sukono ko amata turna na fona sura daru gele do be amangene walma daru gele do be no ah ala no fe assalamu alaikum nani sebesa wallahi naundara alala naundara alala amemini abinya sabo ala koyi ala mu fo awon Qur'an ko kana nyongo tino akana bi nyongo ka akana nyongo ndabali kana mo de bi ka yala ko kele fo awon malla no kana mo bi jela gala ka fo ko shuba mai ni ya fo wita kana mo bi jela gala ka fo ko shuba tanta nanga badrate fo ba manja ala ka chende me islam ya bi fam wallahi nay kana mo la me ni bi o bi soro kana mo baraba chamanga dugulo ko ka kana mo ali badara sangare ala sona aye kitabu ta ani saba de bo kitabu ta ani saba o kitabu akuma bela jele abe nyuma kuma nyuma ye kuma langolo kele ta kono fe kuma nyuma munundo o de ayta alala kuma nyuma munundo awnga mali bi kila chogodi kuma nyuma munundo aye ankara mo ko boya fo kitabu ndo kono akumana anga shekoka no ye Sheriff Othman Madani Haidara karamogo kumana Haidara ka karamogo te je kono fio mi kumana Haidara ka ina fo karamogo kitabu no ni ngalo do aita nyini akado alo seri e pitoni te ko atara mo wa kitabu kono de karamogo yala tola kumo kono akele anaka ala bi nyongo fe aye doni nunu kuma pa nunu Aidara mangutu nyumo kuwa kungolo la kofo kitabu ni konnana aya kitabu yi abi mali fa befe ni mogo bala dron na yirma do kadu gunna ibi kitabu so aya mu fo Aidara ka boyo fo ni ko ka mogo ka boyo fo ko e bida wal ma tanta abi soro e cheni kala di imangala ka boyo fo li mani jumangala ere wale to de egri gata ibisa obifo dayo basa frama fo obifo abra walo ama kramo ay barba chamange kitabu dobe ayo glani mali toy gera ama jamana ala kra ko di hubul watani min al iman ayarab kafo hubul watani min al iman aman men akon faso kanu oyeli manadori kramo masigifio ako mbe faso fe meka jamana fe otma asona ka kitabu dogla mali tokora mali jamana Ivoire ta tede Burkina ta tede abiso go bogoy France ta tede mali jamana akodi ma ba mu be kitabu konna na o de malion anga nyogo mine
kuneta munungala malila mali sigila chukodi mali sigime java kawa asigime namaraka aye kitabu yini abakono akana suma ofere aya dilaka kitabu yini ne ko ngata kitabu yini do ba ko tuna publier la we publier ko tere mi ka kuma mfo na soro cheno galolu ta kitabu yini bane ka kala a chena galo ko na publier ko ta on bolo silte mala akara mo be baraka na bolo flade ka balo an fana be baraka na bolo flade ka balo an te ko be chencheno du an be baraka na bolo flade ka balo o kuma an ti ka maneke ni karamo ka sigila mingro la waso le be sigi ha akuna wolo le be sigi mingro la ha akun ko ta le be sigi mingro la sabu muna anata te ka boy abe balo na te ka flade o kuma kala no fere an bi faka karamo la de an be balo na bolo flade an te mo re kede ay kafukame ay na mena ci do boka dama ay akaramo mo ke wakana mo yini ko ke fiyo karamo ko on tege bara de la wakana me bara de ke takla ka woso nyono la noy ame mi soro fu ali programme mena ne bara ke ga sane aha mo ma dia de no ame karamo do bolo ci ko do mo ko yo anga tanye fe akaramo ala sona karamo ko e o kitabu ingila mali jamana to la aye malika bunyaw fo ka kila ka malien do nga be ayo fo kitabu kono anga nyongo mina ayo fo kitabu kono na fo nyo fo kuma na kira ko upol wato ni minal iman ko faso kanu ko e limani ado otma karamo ko e limani adapa saba kara faso fe o libale de wallahi karamo nyani na faso no fe shaka li badara sangare ko nyani na faso no fe karamo wallahi abi bara do ka kabo hakil mako karamo ay moto boli club ba joli ko ha kata jamana de do kumola atu do fiu muna faso de nyima khama sabu ne male nyongo do u torale ben yoroina u nyane ne ben yoroina u bi kaso khonay mo male jon wala kataka karamo de moto kurasa ayra halala posi ngoni mba posi kuno ka moto kurasa na ka moto boli club ba kele ni ko kata o mogo no fe kulu ya kaja no yere tellement ga danta ha ga no yere ha kata fo ko di fois frontière la kata kuma ko di wari famati ku fe anga mogo mun ba bolo ya al sika ko ufli la ay hine wala ay ko no ke pour ko saka la fa ci ko mogo ñu mingo te dumnike abi kle wolo blanco semaine kele jali ha obi ka mu mama faso dem ay ni ngali ke amogo joye wardi karamo mari akara mungama ala nyeda kama nyode fo awi wallahi karamo ay baraka saka mana ka fo dalla danyo sabu ni tura e biga bolo mogola ni e bolo tikale la obi bla mana ka fo de la ka wari sarai karsa neni ka wari sarai karsa bana na akara doya e go wari ne ko du no bana ni bi fu fo de ya rabbi ala bi ala kan be so islamia ci ala ka de an karamo ala ka de otma karamo ay para banu ke ala sona fana na kitabu bo kitabu mi me kuma karamo yere ka nyanamaya ka badara yere ka nyanamaya nin galolo ay na yire ma jo kharbu na kitabu be abidi ma beta kala ni bi faga karamo ka nyanamaya do abi kitabu kono ni bi fe aka kurishu ay kurishu munu nga ala no fe ay jadi munu nga ala no fe ni bi fe ko nyiri ko do o be kitabu kono ante an kade 2020 tan nu male lolu be farala ka kitabu la la so aga kitabu de sabay ya rabbi ala kan be sababa atma karamo chentigi do an karamo dana mo do an karamo ay min fo awnye ama on ne ka fiyo otma an kala new on no so jalendu ni karamo ka anniversary on wasalendo na karamo ka anniversary wa an kun ko talendo ni an karamo ka anniversary ala kira ba fo aka hadisa jiele do la نقطة حديثة من الكلام هو بكليك حديثة كلام. أكو خيركم من تعلم القرآن وعلمه. كو أنا مغاي هرماي مغاي جمعي. مغاي مسونا كقرآن كلام. كلا مغاي كلا لا. كو ده مغاي لا هرماي. نعم مثلا على كلا كده حديث شريف. إيه هرم مغاي بتمام كلام مغاي. hera mo ko nyami teme kara mo ka ayala ka qur'ane kala ama siginai ayala la burshu kono ayala la jamana kono ayala la je kono ko fo awnyana ha hera mo ko nyami teme ka otma ala kira fe fo awnyana kan oke kara mo na o beira awna ko fna ayake tun pour que awnga dala aw fna ka ke
ya rabbi shijani kenan labago mala ka da karamo otma karamo no so an kala dum ben so jalendo wa hali karamo yeru ben so jalendo ni karamo nga ni sam bisaba ani duru sedi ay minge ala no fe toro ni nyani ni deguna koni wa ala fraso na ay kawo ko ke an karamo do be yilemani no e karamo era jenyo wa sebado atirido no e abwakhari kamsugo abe yilemani sigila ay karamo kanu debu ti nyongo do fiyo debu bi nyongo soro wasabu walma bi nyongo soro apelula fabto karamo ka biro soro fo ala sona karamo era ka yilemani tala ni karamo nyakala nani o ala fana sona karamo ka anniversaire no e karamo ka bangani sayela mai ani aleta bena choi ale fana ko ko ale so jalendo ko ka foli ke jena ka foli ke kala ne nyuma bela jelela ko ala e fenga ale be ala fu no ko e sabu ni karamo bay sabu mo ko bi buya fle fendo e akana yanga fle kwa wallahi karamo e yanga to ala ki majigi kusbe mama do ala jama karamo la ka buya to ay ki majigi karamo ma ire buya mo ma amma ire buya mashima karamo do be usoro le appel la ni ma sansaba ke tout soro ni dara karamo do be pour que nyaka dawka e se kalo ke nyetu yefiu mais karamo to mo ko fiu ni ya wole shu na surati barala e karamo ere ka répondeur ere mi jigi kuna ko ngai dala ni wallahi ne chentigi e répondeur ka mune baka ko ni man surati sa bi soro be voyager siraka wolma mbe chikele dola ni ka appel mange mikla mi rappeler o ye karamo da na pele kala do mo shika ni ta de kan lame ma karamo mo kede asuna wallahi mo ko ba wele shu alikle na sura de kuneta be appel ta mo de to fam to ba ko karamo soro ma no ko appel video sa ko me ko ate telephone ta an yera mu ne kala de kuma chama ami karamo ere wela an ta soro sabu ko e bara na chugo de ko mo ko fam le me ba fana ko fam karamo ka ati sura appel bela appel video o ala tanu folo na appel do la ni karamo ni segana no fe na appel manga bi wele an yera mu ye kala no ya on ti karamo soro kuma bela karamo yera bi wele sisa ka chido fi karisa taninge iboke ni ko ba wele kuma do la ta soro ba soro e aka kala atemna view atara tournena yara be shijane kenan la ba mu ala kada mo na kana lamenike mo sigimbe ka karamo ka sam bisaba ani turu nyana jeke ame ala deli yara bi ika hamna ko mi ala kana bi shuna panfu na ma bela tike ala ko ka kira muhammad mustafa kama vraiment on so jalendo ko sile on so jalendo garbu do tesekmana ami ya fanya an karamo ko fe akake ala kama ka do ke onye ala ka sika here ke onye anga sika here deme amara bake ko fana bake ka korogwe nga ka dugo ke sabu na dugo ke bishina ati befiu ala ira no so jalendo wala ka milango no so jalendo sabu abafo ne ka sebe mo ko ka sanle mai bi no so jalendo fene wala nyo de fo ala mo ko be aka joima bela jelena surtout mo ko no sona qur'ana duno ka qur'ana ta ka yala nai vraiment no le do ki ati bi mo ko chama de bo fo karamo ne do ga tibi wulbalu do de na ta do bi wulbalu ya rabbi afam ko nyala khadama shijane kenabe ala bulala ko dan karamo sambe saban duro chama babe ala bulo ala ka dan karamo ma abe min vo afam ko nyala ka no ga mariyo ala ka no ga dien ala ka no ga anyeru ala ka nange nafige fio ala ka nange nafige ya rabbi mo